Украинехь тӀом болабелчхьана Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера байинчу эскархойн терахь мел лахара а ду 150. Бакъдолу терахьаш кхечу кепара хила мега. Масала, еккъа цхьана Дагестанерчу масех хьосто дийцира Кавказ.Реалиига, тӀема чугӀорторехь республикера беллачийн терахь 130 контрактхо ду аьлла. Оьрсийчоьнан тӀеман министро беллачийн терахь хьахор цкъачунна цкъа бен дина дац дӀахьедар. Зазадоккху беттан шолгӀачохь 498 тӀемало вер бакъдира урхалло. Цул тӀаьхьа кхин хаамаш бина бац. Йиллинчу информацица догӀуш, тӀом боьдучу кхаа кӀирнахь уггар дукха байинарш балийна Дагестане. Официалан хаамашца республикехь 38 эскархо вийна хилар хууш ду. Иштта кест-кеста беллачех хаамаш кхочу Украинера Къилбаседа Кавказе а. ХӀара видео зорбане йоккхучу хенахь цигахь беллачу эскархойн терахь ду 23 стаг. Цул тӀаьхьа 18 стаг вийна хиларца къаьстина Волгоградан кӀошта. Оццул белла эскархой дӀабоьхкина Краснодаран махкахь. ГӀалгӀайчуьра беллачех 13-на цӀераш евзаш ю, мел лахара вийнарг ворхӀ ву Ставрополь мехкан бахархойх. Украинера ГӀебарта-Балкхаройчу деана веллачу ялх эскархочун дакъа. Спецопераци аьллачу конфликтехь вийна виъ хилла Кхарачой-Чергазийчуьра. Иштта терахьаш даладо гӀаламхойн Ӏедало Астраханан, Ростован кӀошташа. Официалехь Нохчийчуьра шиъ валар хууш ду. Кавказ.Реалиина хуучу информацица, байинчех уггар жиманиг 20 шо долуш хилла, уггар воккханиг 58. Верриг лазийнарг маса стаг ву хууш дац. ХӀоьттинчу хьолан мах хадо аьтто ца хуьлу жигара тӀемаш лаьтташ хиларна. Чиллан беттан 24-чохь дуьйна Оьрсийчоьно Украинас официалехь белларш, йийсаре лаьцна эскархой дӀаса хийцина бац.